Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk. GRT kanalında "Gagauziya gün-gündän" programası büün dä herkezinizi selämneer. Studiyada büün işleerim bän, Alöna Terzi. İsteerim sölemää, ani meraklı bir temamız büün dä studiyamızda, programamızda açıklanacek. Bu sebeptän hepsinizä teklif ederim, bizimnän birliktä olasınız hem bizimnän birliktä kalasınız. Bir-iki kıpıma studiyamızdan ayırılêrız. Döndüynän tanıştıracam sizi bizim büünkü musaafirlerimizlän. Kalın bizimnän. Saygılı dostlar, bu günnerdä Moldova devletindä, Gagauziyada hem bütün dünnedä nışannandı halklararası muzeylerin yortusu. Hem bu diil sade muzeylerin yortusu, ama o insannarın yortusu da, angıları çalışêrlar gün-gündän toplamaa, göstermää, erleştirmää eksponatları, angıları annadêrlar istoriya için, kultura için, milletlerin ilerlemesi için. Saygılı dostlar, isteerim sölemää, ani Gagauziya Kultura bakannıın ofiţial haberlerinä görä, Gagauziyada var 13 muzey. Bu 13 muzeyin arasında, elbetki, bulunêrlar o muzeylär, angıları, var nicä sölemää, ilk sırada bulunêrlar turistlärlän gezi tarafından. İsteerim sölemää, ani büün bizdä musaafirliktä bulunêrlar Komrat kasabası istoriya hem memleketi aaraştırmak muzeyin öndercisi, görevlisi Valentina Dermenci. Valentina Afanasyevna, zaman hayır olsun, hoş geldiniz. Hem muzeyin uzmanı Alöna Georgieva. Alöna Georgievna, zaman hayır olsun, hoş geldiniz. Zaman hayır olsun. Valentina Afanasyevna, olmalı, ilk soruşum olacek sizä. Söledim, ani bu 13 muzeyin arasında bulunêrlar o muzeylär dä, angıları ilk sırada bulunêrlar turistlerin gelmesinä sınır olarak. Neçin? Çünkü Komrat kasabası muzeyi gerçektän hem bulunêr Gagauziyanın merkez kasabasında, Komratta, hem bir tokat gibi mi, bir aul gibi mi, kim geler Gagauziya adımını yapêr, ilk, elbetki, Komrat kasabası muzeyin kapularını açêr. Bu yortu geniştän nışannandı bu yıl diil sade Komratta, ama başka muzeylerdä dä, ama döneräk muzeyä, çok mu musaafiriniz vardı, hem bileriz, ani siz diil sade turistleri, musaafirleri kabledärsiniz büün, ama olaylar da oldular bu yortuya baalı. Çok saa olun soruş için. İsteerim sölemää, ani büün bu muzeylär günü, öncä isteerim kutlayım hepsi kolegalarımızı bu önemli günnän. Çünkü bizim işimiz diil, ani sade çalışmaa muzeydä, ama bizim amacımız bütün istoriyayı, bütün kulturayı, folkloru ölä korumaa da etiştirtmää bizim evlat boylarına da. Bu gün için bizdä geçti bölä olaylar. Biz bir tombarlak masa yaptık, neredä bizim kolegalarımız hazırladılar çok interesli bölä nasaatlar, dokladlar, neredä açıkladılar, nelän bizim muzeyimiz çok zengin, nelär var muzeyimizdä. Sora o günü biz geçirdik onu, bizdä vardı çok musaafir. Onnar da çok merak ettilär da biz pazar günü yaptık muzeydä açış kapuları, neredä teklif ettik hepsi insanı, kimin var kolayı hem kimin var avezi, görsün bizim Komrat regional muzeyini. Da o günü dä bizä, saa olsunnar, geldi çok musaafir, uşaklarınnan, aylecä, tam Komrattan. İsteerim sölemää, ani bizä yabancı musaafirlär çok gelerlär. Çünkü biz Komratta bulunêrız da son yıllar biz göreriz, ani bizim bölgemiz için, Gagauziyamız için çok merak ederlär yabancı ülkelerdän dä musaafirlär dä, mutlaka onnar gelerlär Gagauziya da uurêrlar bizim muzeyä. Onnar da çok iş görerlär, hem dä çok soruşlar vererlär bizä, nedän tarihä baalınak. O üzerä biz sevineriz, ani biz bulunêrız Komratta. Da bizim var kolayımız göstermää insana bizim zenginniklerimizi. Komrat kasabasında muzey 1969-cu yılda açılmış hem büün bulunêr Moldovanın üülen tarafında bulunan muzeylerin arasında, sayılêr en büük muzey. Alöna Georgievna, siz kaç yıl şansora işleersiniz muzeydä? Hem Valentina Afanasyevna söledi, ani sevindirer, ani turistlerin, muzeyä gelän insannarın sayısı zeedelener. Zeedelener mi bitki yıllar, siz nicä duyêrsınız uzman olarak? Bän çalışêrım 10 yıl sünecä muzey içindä. Çok memnunum, ani bän burada çalışêrım, çünkü çok meraklı bir iş. Bizdä çok musaafir geler, nicä Valentina Afanasyevna annattı. Bizimkilär az gelerlär, bizdä gelerlär yabancı ülkelerdän. İsteeriz taa çok bizimkilär gelsinnär. Çünkü çok gözäl işlär biz annadêrız. Biz annadınca onnar o kadar şaşêrlar, nelär bizdä var muzeydä. Ama yabancılar da çok meraklı. Çok bizim bu adetlerimiz, Hederlez, Kasım da başka da bir şeylär. Onnar o kadar meraklı. Biz gelecez bir daa. Ne zaman Hederlez, ne zaman Kasım? Biz bu günä gelecez. Kaç gün kaldı? Siz bizä söleyiniz günü, biz gelecez. Da gelerlär. Türkiyedän çok meraklı, çünkü Türkiyedän dä çok insan geler. Onnar o kadar sevinerlär, ani biz taşıyêrız gagauz dili taa ilerdän bu günä kadar. Da biz lafederiz, da biz koruduk bu günä kadar. Da bizim avtonomiyamız var. Te naşı onnar söleerlär. Alöna Georgievna, sölediniz, onnar sevinerlär, ani biz gagauz dilini koruduk büünkü gündä. Büünkü gündä ekskursiyalar kaç dildä geçirilerlär muzeydä? Bizdä muzeydä dört dildä. Gagauz, türk dilindä, gagauz dilindä, bulgar dilindä bän annadêrım. Var bizdä inglizçä annadêrlar, hem rumınca, hem rusça, beş dildä çıkêr. Hepsi o dillär, angıları büün taa sık kullanêrlar Moldova devletindä, hem aşırıda da ingliz dili, var, bizdä var, var kim annadêr. Şükür Allaha, ani bu taraftan sıkıntı olmêêr. Bitki yıllar, Valentina Afanasyevna, bitki yıllar süresindä muzeydä diişilmeklär oldular. İsteerim annadasınız bu diişilmeklär için biraz. Salonnar enilendilär. Kimi eksponatlar, angıları yoktular şindiyädän salonnarda, onnar çıkarıldılar. İsteerim biraz bu diişilmeklär annadasınız. Bizi sevindirer o, ani bitki yıl biz bölä regional muzeyin statusunu kaldırmaa başladık. Da bu duyulêr, çünkü taa kaliteli oldu bölä ekskursiyalar da, taa zallarımız da bizim biraz enilendilär. Taa çok oldu kolayımız eksponatları çıkarmaa. Biz çıkarêrız fondlardan o eksponatları, angıları durardılar çok-çok yıl da kimsey görmärdi. Bizim planlarımızda var taa da genişletmää, ama o birazçık taa zor. Ama düşünerim, ani biz bu işleri yapabilecez. Onun için, çünkü bizä büün etmeer o kadar salon olsun, neredä biz açacez türlü ekspoziţiyaları. Bizdä var bu planlarda. Bakacez, bizä yardımcı olarsaydı, yardımcı olarsaydı bir kimsey, bir kimseyci, biz bunnarı yapacez. Ama var mı büün kolaylık yapmaa taa salonnarı er tarafından, binanın, saygılı seyircilär, kim bilmeer, Gagauziya radio televizionu erleşän binada ilk katta hem ikinci katta bulunêr muzeyin binası, muzeyin kurumu, üçüncü katta hem dördüncü katta Gagauziya radio televizionu kurumu. Büün var mı kolaylık, çünkü biz bileriz, ani var, bu binanın var maaza katı da. Var mı kolaylık büün bu salonnarın sayısını zeedeletmää, hem ne bu iş için lääzım? Maazanın katında var büük zallar. Orayı biz lääzım olacek geçirmää sıcak sistemalarını, hem dä biraz yapmaa remont. Da sanêrım, ani bizim kolayımız orada olacek açmaa büük ekspoziţiyalar. Onnar kuru bizdä, o maazalar. Başka erlerdä dä biz bileriz, ani herbir muzeydä maazalar da kullanılêrlar. Çünkü siz sölediniz, ani bizim muzeyimiz hem büük bu üülen tarafında, eksponat olarak bizdä hem büük. Yakın 900 bin eksponat var. Onnarı biz düşüneriz, ani olarsaydı kolayımız bu zalları açmaa, biz gösterecez bizim insannara taa çok meraklı işlär. Valentina Afanasyevna, 900 bin, bu gerçektän büük bir sayı. Onnar neredä korunêr? Onnarın kaçıncı payı büün salonnarda erleştirili hem var mı odalar, neredä? Bän tam dooru söleyämeyecäm, kaçıncı payı, ama siz annayınız, ani eksponatlar var nicä olsun büük tä, var nasıl olsun bir dokument tä gibi. Ama 900 binin dä adı var. Var nicä olsun medali, var nicä olsun nesoy ta znak. O üzerä onnar hepsini saydılar, onnarın var numaralar, neredän biz bu sayıyı alêrız, onnarın var numaralar. Da, elbetki, biz var nasıl büük sergilär, resim sergisini dä var nasıl açalım. Zerä bizdä şindi kolekţiyada var bizim Gagauziyanın resimcilerin tabloları, angıları fondlarda bulunêrlar. Bizdä var muzeydä Dmitriy İvanıç Savastinin büük kolekţiyası, 30 resimdän, belki taa zeedä dä, neysä, resimnär var. Biz te bu toplantıyı yaparkan, bizdä bir tema, dokladın temasıydı Dmitriy İvanoviçin yaratmaları. Da biz 11 tablo çıkardık, gösterdik insana, yabancılar da, angıları gelerlär, görerlär. Bizim insannar da çok mayıl olêrlar, çünkü Dmitriy İvanoviç yok, ama onun eserleri hepsicii kaldılar. Da biz dä, muzey dä, nasıl o zenginnikleri var muzeydä. Onun için biz bu işleri lääzım, muzey ne için? O lääzım göstersin insana. Biz gençlerä lääzım sevindirmää bizim Gagauziyamızı, gagauz halkını, gagauzluun insannarını, talantlı insannarını. Te onun için biz düşüneriz, ani bizä lääzım taa açmaa salon. Açarsaydık o salonnarı, bizim kolayımız olacek taa çok göstermää bizim ekspoziţiyaları. Valentina Afanasyevna, birkaç ay öncä canabiniz bulunmuştunuz programada. Ozaman sorduydum sizä, bileriz, ani başka büük devletlerin büük muzeylerindä var türlü laboratoriyalar. Diil sade restavraţiya yapmaa nesoysa eksponatları, ama laboratoriyalarda mutlaka lääzım korunsunnar eksponatlar, kurumasınnar, nemnemesinnär, soluklandırılsınnar. Ani diil deyelim bir salon, bir içerä koydular, dizdilär o tabloları da, onnar durêrlar, ama burada özel bir klima lääzım olsun, aydınnatmak lääzım olsun, ani resimnär solumasınnar, taftalar kurumasınnar, ramkalar çürümesinnär. Büün angı koşullarda korunêrlar muzeyin fondları? Bizdä, yazık, ani kär bölä laboratoriyalar yok, ama bizdä var bir islää uzman, Vasiliy Çop. O bu işleri, angıları bölä gelerlär hala, angısı uje yazık olacek onnara. O çalışêr onnara vermää eni yaşamak. Ama, elbetki, büük muzeylerdä lääzım olsun hem restavraţiya laboratoriyaları, hem dä odaları, hem konservaţiya, çünkü bunnar bizdä yok, hem bizdä yok ölä üüsek uzmannar da. Kişinövda, Naţional muzeyindä, elbetki, onnar var. Ama onnarlan, ani çalışmaa, siz bilersiniz, ani biz açtık bu eni zalı, pravoslav zalını, orada ikonalar çok eski. Biz göreriz, ani çok ikonalar biraz zamanda onnarı getirmiş ölä hala, angılarına lääzım beki restavraţiya. Ama o hem material tarafından biraz büük para, hem dä sanêrız, ani belki taa dooru kalsınnar bölä, ani başka yazık gelmesin onnara, bozulmasın, ama kalsınnar bu halda, nicä bulunêrlar. Valentina Afanasyevna, sölediniz, ani var bizdä bölä bir uzman, angısının elleri altın keser dä yardımcı olêr neredä naşey tertiplemää. Alöna Georgievna, a biz, sırada yaşayannar, açan gireriz muzeyä, ne göreriz muzeydä? Eksponatları hem bir gid, bir uzman, angısı annadêr bizä eksponatlar için, salonnar için, istoriyamız için, ama muzeycilerin işi bununnan çeketmeer hem bununnan başlamêêr. İsteerim, bu resimin art tarafını da açıklayasınız bizä. Büün neylän taa zanaatlanêrlar uzmannar muzeydä? Muzeydä çok iş var. Hepsi sanêrlar, ani biz sadecä oturêrız, bekleeriz insannarı da bizim işimiz bitti. Yok, orada pek çok iş var. Zerä insan getirer bizä türlü eksponatlar. Biz o eksponatları lääzım getirelim islää hala. Sora bu eksponatları lääzım bulmaa, nesoy vermää, çünkü bizdä var herbir eksponatın pasportu. Nicä te bizim insannarın var kimlii, ölä dä eksponatın var pasportu, kimlik var. O kimliktä biz yazêrız, kim getirdi, kim yaptı, angı yılda. O kadar orada lääzım hepsini dooru yazmaa, çünkü insan getirincä biz onu oturdêrız da söleeriz: hepsini yazınız. Çünkü bu yazılar sora gelecek vakıt sizin uşakların, uşakların uşakları gelebileceklär da görebileceklär. Onun hepsinin tarihleri lääzım olsun dooru. Kim getirer, o tarihleri biler. O üzdän onnar getirerlär da söleerlär, sıbıtmamaa deyni, çok gözäl, çok önemli. Çünkü siz bilersiniz, bizim şindi ev içi başka türlü. Ama el işleri ne gözäl var ramkalar içindä. Şindi biz onnarı pek koymêêrız. A ilerdä insan hepsi ev doluydu. A onnar çok gözäl. Hem o kadar onnar kıymetli bizim için. Çünkü orada insan onu yapınca beki vardı bir zoru, beki vardı bir çok gözäl sevinci, beki bir şey, o onu dikärkän, o onu geçirärdi. Da biz, insan ona bakarkan, var kim duyêr bu duyguları. Çünkü onnar çok gözäl. Da çocuklar da anayuvadan gelerlär, okullardan gelerlär. Ay, ne gözäl. A bän gördüm babuda küüdä. A biz sällim sıbıttık. Diil lääzım sıbıtmaa. Lääzım getirmää muzeyä. Onnar çok iş, ani dedim ki, te bunu te biz yapêrız. Sora bizdä var, ani biz onnarı biraz tertipleriz, her, bakêrız, ne soy halda, onnarı obrabotka geçer. Yani ondan sora bütün var kitaplar, bu kitapları hepsini hep lääzım tertiplemää. Siz bilersiniz, ani şindi hepsini geçireriz bilgisayara. Çok iş var. Ţifrovizaţiya geçer. Biz şindi bunu da yapêrız. O bizim için, o zaman başka yazılar vardı, başka annamalar için, başka türlü. Biz hepsicini şindi bunu hem kiyatta brakêrız, hem bilgisayarda brakêrız. Alöna Georgievna, musaafirlär açan gelerlär muzeyä, angı dönemnän taa çok meraklanêrlar, istoriyamızlan mı? Çünkü muzeydä hem dedelerimizdän kalan istoriya, kultura, adetlär, folklor toplu, hem Sovet Birlii zamanından, hem bu yanı Sovet Birlii zamanından, zamandaş Moldova zamannarı toplu. Angı dönemnän taa çok meraklanêrlar musaafirlär, yoksa? Musaafirlär hepsindän meraklanêrlar. Hangı zala da girmesinnär, hangı biz girdik, допустим, сельское хозяйство, ölä deyecäm. Ay, nasıl onnar çalıştılar, a onnar bölä yaptılar. Bakınız, onnar nasıl çalıştılar. Biz şindi bölä yapamayacez. İstoriyaya gireriz, biz annadêrız istoriyamızı. Ay, ne zordu. Bakınız, ne islää onnar geçtilär bura. Adetlerimi annadêrız. Nasıl ilerdä, nasıl şindi biz geçireriz. Yani biz göstereriz o zaman vakıdı hem şindi vakıdı. Da onnar bakêrlar, ani biz unutmêêrız. Biz isteeriz, hep nicä bizä babular getirdilär, nicä bizä babular annattılar, hep ölä getirmää da göstermää bizim çocuklarımıza, bizim vnukalarımıza, çünkü vnukalarımız da var, onnar da unutmasınnar. Valentina Afanasyevna, Alöna Georgievna söledi, ani isteeriz taa çok gelsinnär bizimkilär muzeyä. Kaç devlettän acaba yılın süresindä gelerlär muzeyä musaafirlär? Bugünä kadar 62 devlet. Bugünä kadar, 2026-cı yılın Hederlez ayına kadar 62 devlettän. Bizdä var orada girärkän muzeyä bir kiyat. Dilek kiyadı. Dilek kiyadı, neredä yazêrlar, hepsi, kim o geler, isteer brakmaa orada bir dilek bizä. Çünkü beenerlär, nasıl onnarlan karşılandılar, onnarı nasıl annattılar. Da oradan var nicä görmää hepsini. Neredän yok, dünnenin her tarafından bizä gelerlär musaafirlär. Valentina Afanasyevna, dilek kiyadı sölediniz dä, isteerim bir örnek getirmää. Azerbaycan devletindä var bir kilim muzeyi. Olmalı, siz vardır gittiiniz, orayı gördüünüz. Orada ondan kaarä, ani evelki eksponatlar, kilimnär toplu hem gözäl gösterilerlär. Orada gelennerä erindä yapêrlar master-klass. İstedii insan var nicä otursun düzenä da dokusun pala. annatsınnar. Bölä master-klaslar geçirmäk, bir şeylär meraklı yaptırmak turistlerä var mı neetinizdä? Bizdä neetimizdä vardı, ama kolayımız şindi yok bölä iş yapmaa. Çünkü düzen bizim muzeyin girişindä, görersiniz düzeni, ama biz onu pek korêrız, o bir var bizdä, da herkezin oturtmaa ona olmaz. Ama bölä belki bu söledik, ani maaza katında, katında yaparsaydık, bölä bu zalları açarsaydık, belki bir şeylär topraklan, ani çamurdan yapmaa bir şey. Çamurdan, topraktan çölmek, bölä bir şeylär ufak, belki biz onu yapabilecez. Ama şindi bizim yok kolayımız. Bizdä musaafirlär gelerlär, elbetki onnar isteerlär bölä bir şey hatıraya alsınnar muzeydän. Bunu da biz düşüneriz, bakacez, ya bizim el sanatçılarlan konuşacez, ya bölä neysä, ani olsun bir kiosk bizdä, neredä herbir musaafir, kimin istedii olacek, var nasıl alsın ya bir suvenir, ya bir bayrak, ya bir şeylär, ani hatırlatsın Gagauziyayı. Bu gözäl, gözäl bir fikir. Gerçeklemää olarsaydı kolaylık, bu çok, çok meraklı olacek. Biz, diil ani sade bizim fikirimiz, biz göreriz, ani turistlär, angıları yabancı taraftan gelerlär, onnar herkezi bir şeylär, biz kendimiz dä turist olarak gideriz başka ülkeyä, bir şeylär getireriz evä oradan. Biz dä lääzım, bizim muzeydä olsun ölä bir er, neredä. Valentina Afanasyevna, kiyatlar var mı muzeydä, kiyat fondu? Hem dä biz bileriz, ani bu yıl muzeydä peydalandı bir konferenţ salonu. Bir insan istärseydi bir kiyadı okumaa ya da bir unikal, ne bileyim, sölediniz, örnek gibi getirdiniz, bir pravoslav odası açıldı, orada var çok eski kilisä kiyatları, istärseydi gelmää dä okumaa, siz bölä bir kolaylık verersiniz mi? Yok, biz bölä kolay vermeyecez, çünkü hepsi eksponatlar, angıları bulunêrlar bizdä muzeydä, onnar unikal eksponatları. Onnarı biz elä vermeeriz, çünkü onnarı herkezinä verärseydik, elbetki onnar kaybedeceklär çoyu. Onnar şindi dä o durumda, diil pek ii durumda, çünkü var bizdä Bibliya 1812-nci yılda, 200 yıldan zeedä. Elbetki, zamanı yapêr kendi işi. Onun için bizdä yok. Kim o isteer kitap okumaa ya da neysä, bizdä var regional bibliotekası, orada bütün fondlar var. Bizdä sade gelsinnär, görsünnär. Ama aaraştırmacılar, ani bilgi merkezindän ya bizim istoriklär, onnara lääzımsa bölä bilgilär, materiallar, angıları bizdä var, biz onnarı var nasıl verelim, ama muzeydä oturup, ani baksınnar, üürensinnär da onnarı geeri biz koyarız fondlara. Bölä kolay bizdä yok, ani vermää dä. Muzeyin ilerlemesi hem muzeyin var olması büün ne kadar önemli Gagauziyanın turizm alanını ilerletmää deyni, Valentina Afanasyevna? Turizm şindi bir önemli bir alan. Alan, angısı hem yarêr devletä, hem dä herkezinä. Herkez, kim o turistlär ne kadar taa çok geleceklär, o taa çok fayda olacek bütün Gagauziyaya, diil sade muzeyä, ya da o bütün Gagauziyaya. Hem dä, ama bizä deyni muzeyä, bizä deyni taa önemli tanıtmaa gagauzları bütün dünnedä. Ani her tarafta bilsinnär, ani var ölä bir küçük boyda bir halk, angısı getirer kendi kulturasını, kendi dilini, kendi tradiţiyalarını. Bizä o önemli. Elbetki, turizmlan uuraşêrlar te şindi bizä, gelän afta kollectä hazırlêêrlar üürencileri, angıları olaceklar, çalışaceklar ileriyä turizm uurunda. Biz dä, onnar bizdä praktika yapaceklar. Elbetki, muzeylär dä turist bir obyekti. Biz dä bakacez, çalışacez onnara göstermää, vermää, ani taa çok sevsinnär kendi ana topraanı. Valentina Afanasyevna, kolledji örnek olarak getirdiniz. Bununnan baalı taa bir soruşum. Moldovanın hem başka devletlerin muzeylerinnän baalantı var mı büün? Gidip gelersiniz mi, seminarlara katılêrsınız mı, ne bileyim, üürenmäk? Elbetki, Türksoy tarafından Var nasıl sölemää, ani Gagauziyanın var bütün baalantıları türk devletlerdän muzeylärlän. Geçän yıl, tam bir yıl bu günü bän bulundum Kazahistanda, Astanada bir muzey toplantısında, angısı çok bölä bir gözäl bir toplantıydı. Bizim var baalantılarımız, bölä kolayımız bizim yok gitmää, ama baalantılarımız var. Türkiyenin muzeyindän, söledim, ani Azerbaycandan var nasıl sölemää, ani var baalantılarımız. Kazahistandan şindi bu günnär onnar da bizä bölä mesajlar attılar, kutladılar bizi bu profesional günündän. Benderi onnarlan var baalantımız, biz orayı düşüneriz gitmää, çünkü orada, bilersiniz, ani var Türk kalesi hem muzeyi, onnarlan biz, oradan da bir uzman geldiydi bizä, annattıydı, ölä bir seminar gibi yaptıydı geçän yıl güzün. Sanêrım, ani toplanacez da gidecez orayı. Elbetki, bizim Gagauziyanın muzeylerindän var baalantılarımız. Halklararası muzeylär yortusundan kaarä bu günnerdä nışannanêr taa bir gözäl yortu. Hederlez ayın 27-sindä kultura uzmannarın, kultura uurunda çalışannarın profesional yortuları. Valentina Afanasyevna, siz ne isteersiniz dilemää kendi iş kolegalarınıza, dostlarınıza? Hepsinä saalık. Kendi işini sevsinnär, kendi işindä taa başarılı olsunnar. Her şey, ne düşüneceklär, olsun. Ani olmasın ölä, ani plannarı var, ama bölä bir şeylän olamêêr. Olsun hepsicii. Da hepsimiz ilerletmää bizim gagauz kulturamızı, bizim gagauz istoriyamızı, ani kim o da gelmesin bizim muzeylerä, gitsinnär bölä bir duyguylan, ani gagauzlar çok kaavi bir gözäl halk. Saa olasınız, Valentina Afanasyevna. Alöna Georgievna, sizin dilekleriniz kolegalarınıza büün? Onnara dilerim, çok eksponat getirsinnär, çok musaafir, açık kapuları olsun da çok musaafir gelsin. Hem saalık dilerim, hem genç insannar gelsin muzeylerä çalışsın. Çünkü biz gençleri çok seviyoruz, onnarı bekliyoruz, потому что onnar bizä vererlär. Siz bilersiniz, şindi taa eni programmalar bölä çıkêr. Onnar bizä nicä bir yardımcı olêrlar. O üzdän gençleri tevfik ederiz. Gelsinnär, görsünnär, çalışsınnar. Biz bilelim, ani islää ellerä vereriz muzeyleri. Saa olasınız, saygılı musaafirlerimiz, saygılı seyircilär. Taa bir kerä aklınıza getirerim, ani musaafir olarak büün studiyamızda bulundular Komrat kasabası istoriya hem memleketi aaraştırmak muzeyin öndercisi görevlisi Valentina Dermenci hem muzeyin uzmanı Alöna Georgieva. Saygılı dostlar, bölä gözäl bir notaylan söleeriz sizä kalın saalıcaklan hem saa olasınız, ani bizimnän birliktäydiniz büün dä. Gelän buluşmaklaradan GRT kanalında.